Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo kluhmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Tini 25th March 2024 salthe tangkra sal wo Bokapha Hamkrai Mthoh ni school office wo joto Bru manang ni juda juda mthoh tongmo rao ni tuiphang rao akhe Bru ni eminent persons sinkrung houhgra rao no tui ye one table wo achouhkhong trong pungrilai ye Bru baithang ni mthoh mma are khe ba apex body khathoih yag nai ni kautma bai joto mthoh ni tuiphang rao kau thangha sakau khongha wo hah ye Bru Coordination Committee khathoihlai ye Bru ni nangkuhmo samung mtang rao no tangkhouhlai yag nai hing ye achouhkhong trong pungrilai ye kautma khathoihlai ha. Bromnang JB Reang no khoh ye tre conveners group rao ni saohthaih ye jugalmo akhe khathoihmo bai se tini ni bo panda suhklam ong ha. Bo panda no tui ye tini kaukti lalaimo ni kautma rao no banduh khe ye sakhouh khnarilai ha panda ni conveners rao. Tini salthe, Ingreji salthe 25th March 2024, ro Bokapha haphai Hamkhrai Private Institution, Hamkhrai English Medium Private Institution wo chung keha kthunglaimo panda khelai mi. Chung reingthongnai rao khebu Bru Senior Citizen hing ye chung reingthong ou. Aro wo chini reingmo no khorang yachaoh sao ye mai yag phainai bsing yo khebu BSCO ni President, Secretary, Organizing Secretary, are ong khe Vice President, hing khe Advisory rao tongpai ou. Abini lanta lanta Bru Songrongma Mthoh ni pho tongpai ou. Abini lanta lanta YBA ni brang President Secretary song rao bar khe tongpai mai ya pho, brang ni representative hoih ha, brang over phone bai sa ha, chung taoh ro mo le, chini janja ni personal affairs ong thanng mi, bimsa tui biaram kláipai thanng mi hospital wo, mo brang phaimai ya, phaima hing gari rao kma rao pah thik khe le paimo no brang suh phaimai ya. Abo ong khe Bru Snungnai Mthoh ni brang mai ya phi paipai ha. Abo ni lanta lanta chung tre tre organization no pho rimo tong ou, Bru Sahitya Academy no pho chung rimo tong ou, hing pho no brang thini muha ya muha, gbing kasom dei khe onglaipai tong ba ong khna, biaram khe anande ong ha, tma ong ha le si ya, brang mai ya phai sing paimai ya. Chung brang no letter rao pho rimo no. Chini Bru ni pho keha apex body khathoih ma nang ha hing ye chung kau chálai mi. Aro wo mai sing phai ha, chini Prakton Deputy Speaker, chini Ata Gori Songkor, abo ong khe chini Prakton Minister Monindro Reang, Prakton hingmo khe ex na je khe pho. Abo ong khe abo dei kheno tre tre houhgra zagra eminent person, houhgra zagra rao pho mai ya sing phai ha, gbangma no mai ya sing phai pai ha. Aro wo chung kau chálai ha, brekhe chung thanng lai phi na tong, brekhe chung apex body khathoih ma. Aro wo chung jan jan organization no brang ni constitution, brang ni sob pah kisu no tong ye, brang no chung brang brang lama wo brang hing tongthou, jan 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 hing tongthou hing pho no, krungha zaga wo chung one voice khe government thing yo khorang tuisa man panda hing chung reingthou mi. Aro wo pah organization ni representative hoih ye chung aro wo ekta committee ma khe nai, keha committee ma khe nai. Abo committee ni bsing yo no chung president, secretary chung choice khe nai. Abo choice, abo brang khe BSCO ni pho mai ou, YBA ni pho mai ou, hing pho no brang je matro, je phuh wo brang aro organization no chini apex body phai hing khe brang le arphuh le BSCO ni pho BSCO ni ya, YBA ni pho YBA ni ya, Songrongma ni pho Songrongma ni ya, brang le apex body ni ong thanng nai. Brang ni aro representative bsing yo. Abo ong khe abini skang BSCO ni president chini ata Jolimpha ata Santirai Reang, bung keha kau tuisa phi ha. Taoh chini immediately nang tongmo, abo to tongnai no. Joint Action Committee hing se chung keha nang ha, mainly for Bru language. Joint Action Committee for Bru Language hing ye chung keha ma khe nai. Abo ni baoh ye chini bo senior citizen group tini ye chung meeting ringthumnai rao no brang responsible ri ha, brang chung no samung yaphai ha, chung no pa organization no tini rao mai sinai pho ongthou, mai sing ya pho ongthou, brang no chung chithi ri nai. Nung pho Bru ni baoh le, Kaubru le nung pho saimo ba, nung pho Kaubru le saimo ba, phai di chung joto kthunglai ye, Joint Action Committee hing ye chung Kaubru hing ye demand khe ye chung rally khe ye, procession khe ye chung dabi, mane demand khelai gana government thing yo. Aro wo keha organization ni mphla di thanng ya mani, pa joint organization khe khe chung khelai ma nang ou. Hing khe abo chithi sa rao nai chung no, hing khe arphuh wo joto organization se chini Bru ni je NGO tongnai rao se hur se Kaubru la hing ya pai tong ba, chung chung ou joto no phainai hing ye, are pho chung organize khe nai abo ni baoh pho. Abo chung no yaphai ri ha, chung taoh organize khe nai. Abo joto house ni brouh ong prao lai ye, houhgra zagra hur je tongnai rao tini yo politician ni brouh rao pho tong ou, arphuh brang party ni ong ye phai ya ro, keha Bru ni houhgra ong ye se brang rao phai ou. Are ong khe brang rao tini yo party ni kau pho sa ya, keha Bru ni houhgra ong ye chini Bru ni hamkhrai ni baoh ye se brang kau sa ou. Brang pho joto ong prao lai pai ha, brang pho joto chaya pai ha. Chung abo khe nai, abo ni lanta lanta chini skang wo apex body ni hing ye keha constitution soi tongmo tong ou, register pho tong ou. Abo chini hakang bkhaoh ni chini bromnang Reverend S.K. Reang, hing khe panji khe bo bsa. Bung soimo boi, bung soimo mleh mchong. Abo ong khe chini BSCO ni president Santirai Reang bung pho saphi ou, brang pho no keha soi tongmo tong ou, pah le drafting ongpai soi ya kho, drafting di khe tongmo tong ou hing si khe, bung no prostab khe phi ha, chung nang no abo chung soimo yaphai ri nai. Abo ong khe jang chini bromnang ata pastor, S.K. Pastor, bung soimo no pho chung no yaphai ri nai. Bo knoi no chung expert committee songsnam ye, khrouhtham de ong, khrouhbroi de ong, abo spo spo no expert committee soimo tuimo cha hing ye, abo bromnang chini Gorisongkor, are ong khe bromnang chini Julius, Santirai Reang, hing khe bromnang chini Babli mpha, Gusai, bung pho mosto senior citizen, bung mosto houhgra se, bung no, are ong khe chini Monindro Reang, brang bai salai ye, kulai ye chung expert committee keha organize khe nai, khrouhbroi de ong, khrouhba de ong, khrouhtham de ong, abo expert committee rao khe chung khe nai nai, abo constitution drafting khe mo, mtui yo khebu jora phlaoh nai, mtui yo khebu khasna nai, mtui yo khebu sahsoh nai, abo no chung naisnam nai, naisnam phi ye chung brang yakpha wo tre palai brang no nai di hing ye phnuh phi nai, phnuh pai ha hing si khe brang ong prao ha hing si khe chung abo no chini final khe nai, abo final ongpaimo ni poro khe chung abo tei pho ang samo, pa organization ni representative khrouhtham de ong, khrouhbroi de ong phai nai, phai ye brang ni bsing yo no chung president secretary khathoih nai, khathoih ha hing si khe chung no apex body, abo apex body ni duty khe tma ong nai, apex body ni duty khe chini common interest, Bru baithang bai ye je saingma tongmo, abo no khe chung one voice khe chung saing nai. O abo organization, ta bo chini Kaubru, songrongma rao pho Kaubru saing ha, brang brang di khe. Obo YBA bo saing ha, brang brang di khe. Bru snungnai tong saing ha, brang brang di khe, saiding piding lai tong ou, being abo no khe jasi chung no brom ri ya, dam ri ya, brom ri ya. Abo bai ye chung one voice khe chung hoih man panda hing ye chung salai ha, abo Joint Action Committee ni bsing dei. Hing khe tre tre wo le chung phehlaimo pho tongnai, bujiya je onglaimo tongnai pho, Kaubru le khe abo phehlaima chung kroi hing ye chung khathoi ou, chung chung ou joto no phainai hing ye, abini skang chung organize pho khe le khe nai. Bo decision chung lalai ha, drafting khe nai, committee le chung khathoih nai no. Hing khe bo no tini yo chung salaimo, mosto khusi rong khe no chung tini yo salai ha. Chung ro wo keha bai keha pho katelai ya, keha bai keha pho naisleh ya chung ro wo. Mami khe nini haya no chung naituh thanng thanng hai si khe, bung pho no nini aini haya pho tre keha pho sa nai. Brouh le joto se perfect ya ba. Chung kaham no sroh salai na, hamya no chung bera ye tinglaigra na. Kaham no salai ye chung kthalai ma nai na. Joto se Bru haimal nai tongmo ba, jatmal nai tongmo ba. Are ong baoh ye, keha keha brouh saphi ou, chini se organization kcham thaoh, chini di se ma phai nai. Keha keha saphi ou, chung se bon baoh khe tong ou, chung no se ma phai nai, are ya. Akhe le ong ya chung, taoh khe tini ong praolai ha chung. Jan jan organization ni representative hoih nai, abo bai no chung committee gothon khe nai. Keha pho tre akhe chung salai ma kroi. Buskang wo chung taoh wo chithi sa rao nai, bephuh wo chung malai nai, malai ye chung bo Joint Action Committee ni Kaubru ni movement khe nai. Uklau la bai chung deramo rao pho tong khna, ake ake rao pho chrai khna pho abo deramo no nai hing ye chung kanai kanai se chung hing nai. Abo ong khe uklau la bai nai hing ye kaham khe ong thanngmo boro le hangkam hingmo no pho chung khosa khosa ye chung mtomsi no la nai. Bar khe no tini chung salai mi ong ha, joto no khakchang ha. Bo Tuipra manang ni chini Bru rao no message ri ou, nang joto sasaoh ni choungmung, sasaoh no bakhan ongmo rao, sasaoh ni egoism no bera ye, chini Bru ni bsa mtoi ni next generation ni kau no choung ye, joto chung yakphlaulai na, bar khe le chung sapsi tonglai phi sni, bar khe le chung le kma kha thotma tong phi si ou. Being bai chung no kate ou, sni yag ou, mang bo, chung kauthang lantha kroi bo sei, chung kauthang lantha tong khe, being emni se chung no loi ri khe se, chung no se ma kate, chini thing se bram ma klái phai nai. Tma mi si khe chini le culture pho rich, kau pho rich, tre pho rich, sudu chung kau baha kroi bo se chung. Chung tma kau baha kroi hing khe chung khe PVTG ba. Abo PVTG hing se mkhau chung tongmai long ya chung. Chung ma tongnai, chung pho mnusu se. Chini pho yak tong, mkoih tong, mkha tong ou, bini baithang dei. Blung yo le tang cham le blung ni muhkhra di khe long tong long ya chung. Sudu blung wo bang tong long ya chung. Aro bo chung yak sosalai na, hini rung ya yak to di, yapri se ni phurung di. Abo se chole chung le yapri se ni phurung le ma nang ha chung. Chung are khe chini baithang le kmoih thanngma tong si ou. Are ong baoh ye, je Bru no hayanai rao, Bru no khakchangnai rao le, bkha kto khe khaba cha ye phai di. Nini bakhan, nini saoh keha kau keha, nung saoh keha no si yag dei khe ma tongmo no, pom bera kha nai. Prithibi yo le, bo phorti yo le keksa pho sikuhnai pho kroi, rungkuhnai pho kroi. Mami si khe ang si tongmo khe nung si ya, nung si tongmo khe ang si ya. Keha no pho kate nai ya, keha no pho sni nai ya. Chung je kate tongnai le kate nang pho no tongnang stu tma khe mai sni. Are pho no, youh ya, youh ya ong khe, bini criticism, bini somalochona jodi constructive criticism ya mani, destructive criticism ong tong hai si khe, ohe bai si le khuha khusi le chung pho no ma hing nai, are khe le gothe ni ya kho dei. Hing pho no, chung samung kaham tang thanng hai si khe, chung no se brouh le riphreh nai, nung no se brouh le riphreh nai. Nung pho nini samung kaham phnuh di, tre bini keha pho bini samung kaham phnuh di, brouh le riphreh se phai nai. Hing pho no samung tang ya khusi ni skang, je nung nini samung kau no mang sa ye nung achouhmo achouh ye yaksoi kol tongmai le brouh pho khathoi ya nung no, ba khe brom pho ri ya. Are bo samung wo phnuh nai nang nai chung. Ang aini bsaoh no sa nai. Aini mmung khe J B Reang, retired District Education Officer. Taoh bo samung khe ro khe, taoh khe ang retired ongphi thanng mi pho are le tong le nai ya. Hing ye bo taoh borao no rai tong ha na. Bo chini Bru no bekhe krungha mthoh wo tuimai ni hing ye. Abo no choung tong ha na. Khe ya kho, committee rao le khe ya kho. Saohthailai tong ou. Hing khe ro wo, houhgra hisa bo ang no no front line no tong ya mba. Tre aini loge tre pho tongpai ou, are pho chung convener se, convener ya. Reingthoungnai rao se, reingthoungnai ha ya. Reingthoungnai ha hing khe sa ang chouh, reingthoungnai rao hing khe chung je khrouhbroi khrouhba khrouhdouh khrouh sni tongmo abo no ha na. Bo khe aini snimung ha na. Soron Kumar Msa. Panji khe. Ang khe Bible translation khe ye no tangsa bi phai ha. Akhe bo lego school pho kai ye no, Khakchang Phuba school hing kai ye pho phaisa bi ha. Ang bo ang besi somaj ni samung wo, field wo kaham khe baih sing khaoh ye tangmaimo le jora kroi, ang pho bo Christian khathibung ni samung dei yo no ang tangsa bi le phai ha. Taoh wo khe ang no pho bo jora wo kabamo dei no ang pho phai ye mai sing phai ha. Akhe aini khaphang pho choungmo tong ou, Bru ni keha apex body mthohma jepho keha nang souh tong ou. Lai thanngmo tre tre mthoh pho tong le tong ou, apex body mthohma ongmaimo ni kalamo no tong ou, are pho samung wo tma tma wo chung tanglai mai ya ba, mami chakri bakri yo tong di tong di samung tangmo ba, ang ba ye pura khe samung ya khe taoh khe retire rao nai bai tre tre satro pho gbangma bekar tongnai gbangma ba, ang ba ye jepho joto no thungnamo khe bo mthoh kta dei khe ye joma coordination committee dei khe khe ya khe thungmai ya. Bami samung ha resa resi, sagruh bagruh, mthoh bai mthoh khe tonglaimo ong baoh ye, abo dei khe ye choha khe onglaima raohlai ou, krungha wo kthung no le. Abo ni kta khe keha thung khe de ham no hing ye choungmai de no, ang pho aboro no bung prao soing ou. Khe chung bo samung le jepho daiphroi do tangma se, balu ruh, chini yakgu chak ruh, balu ruh, yakgu chak ruh nai se. Abo bo no chung je sapheih sa ye, akhe te te, leng di khe ye, sophlau ye chung samung no kle ma khe phlau ri tongmo le, chung se tei yakgu chak nai abo ye. Je tangnai tui, tui no panda je degainai rao no pho ang kabang chung le, brao bo phut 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 khe samung no do ye, bo mthoh no changa khe, thang khe bahcha ri tang ri ma naisih ye, saohthaih khe, bari khe chuhlai nai, hamkuh nai hing ye, ang brao no pho bo kau makcha ri phi ou.